Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джукаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай халкъны бушуу кюню, 2 ноябрда, республиканы башчылары Къарачай шахарда мемориал комплексге митинг этип, гокка хансла салдыла. Халкъланы бирлешген кюнлерине аталгъан джыйылыуда республиканы башчысы кёп джылланы махтаулу уруннган адамлагъа кърал саугъала берди. Кавказский посёлокда кёчгюнчюлюкге салыннган эсгертмеге гокка хансла салып, митинг этдиле. Республиканы башчысы Темрезланы Рашидни буйругъу бла окъуу министерство бла джамагъат къуллукъчуланы тёгерек столлары болду. 80 джыл толду къарачай миллетни ёмюрю бла джашап тургъан Шам джуртундан кёчюрюп, тыш джерлеге атханлы. Ол артыкълыкъны миллет ёмюрде да унуталлыкъ тюлдю. Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкге аталгъан мемориал комплексде уллу митинг ётдю. Джанкёзланы Медина андан хапар айтады. Къарачай миллет тыш джуртлада кёп къыйынлыкъ сынагъанды. Къуру бир джылны ичине юч этип бирин тас этгенди. Аланы 22 минги сабийле болгъандыла. Бу затла ёмюрде да унутуллукъ тюлдю. Уллу мемориал комплексде Орта Азия бла Къазахстанда къалгъан ахлуларыбызны эсге тюшюре, республиканы шахарларындан, эллеринден эмда тышындан кёп адам джыйылгъанды. Кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын айтып эшитген болмагъан, кёзлери бла кёргенле да бардыла. Джыйылгъанланы арасында Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну парламентини председатели Иванов Александр, Эресей Федерацияны сенаторлары Салпагъарланы Ахмат бла Казаноков Крым, Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну председатели Аргунов Мурат, Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны администрациясыны тамадасы Озов Мурат, аны заместители Чеккуланы Хызыр, парламентни депутатлары, джамагъат-политика къуллукъчула. Митинг башланнгынчы Эресейни, Къарачай-Черкесияны гимнлери согъулду. Андан сора Шимал Кавказны муслиманларыны дин аралыгъыны председатели Бердиланы Исмаил хаджи тыш джуртлада къалгъан ахлуларыбызгъа дуа этдирди, миллетге кёп джылы сёз айтды. Митингде республикада джашагъан халкъланы келечилери да сёлешдиле. Къарачай миллетге ашхылыкъла теджедиле. Хар сёлешген халкъланы арасында шохлукъ, рахатлыкъ болса излегенлерин чертдиле. Следует отметить, что сразу после своего обустройства карачаевцы активно включились в хозяйственную жизнь новых мест своего проживания, достойно выполняли свой гражданский долг. Сотни наших земляков были удостоены высоких государственных и ведомственных наград за свой труд и воинские награды за подвиги, совершённые в годы Великой Отечественной войны. Карачаевские труженики оставили светлый след в памяти республик, на земле которых они нашли временный приют. Об этом свидетельствуют тёплые слова в их адрес со стороны руководителей республик и самих народов Казахстана, Киргизии, Узбекистана. Спустя 14 лет ссылки справедливость была восстановлена. Къарачай миллет сюргюнде болгъан 14 джылында къыйынлыкъ кёргени хакъды. Алай болса да, ачыуланып, кишиге аманлыкъ излемейин, джигерликни, джигитликни юлгюсюн кёргюзтюп, атларын иги бла айтдырып къайтханды. Не къыйын заманда да адетлерин, адеплерин тас этмегендиле. Ма бюгюн кюн экинчи бизни миллетлеге къайтарып къайталмасын. Ма тёгерекде болгъан къазауатла, ауруула барды да, Аллаху Тагъала аны кери этсин. Сиз сюйгенлени да, сизни сюйгенлени да Аллаху Тагъала кеси сакъласын, замансыз энгишге къаратмасын. Кёкден джаугъан джангурча, джерден чыкъгъан хансча, аллай бир насыпны, аллай бир къууанчны Аллаху Тагъала ма миллетге берсин. Ёлгенлерибиз джаннетли болсунла. Къарачайлыланы тарихинде кёчгюнчюлюкде ётген джыллары миллетге, культурасына, иннет байлыгъына кёп джарсыу салгъанды. Къазауатны, кёчгюнчюлюкню къыйынлыкъларын да сынагъан миллетни уа ол затлагъа эс бёлюрге къарыуундан келмегенди. Москвада Синергия университетни Къарачай-Черкесде филиалыны тамадасы, Черкес шахарны думасыны депутаты, психология илмуланы доктору, профессор Абрекланы Османны къызы Люба Къарачайны сюргюнде джылларына эмда кёчгюнчюлюкню 80 джыллыгъына атап китап хазырлагъанды. Анда миллетни къара кюнюню юсюнден кёп зат басмаланнганды. Къырылмай къалгъанына, къайдам, адетин, намысын сакълагъанына, джигитлигин сакълагъанына бюсюреу, бюгюн ма джаш адамла келип, былайда бюсюреу этедиле. Аны юсю бла, сёз ючюн, бизде, джерибизде кёп тюрлю затла, иги затла этиледиле, унутулмазча. Къайдам, сабийле бла этелле назму, джыр, унутулса, ол да къыйын болады. Алай болса да, бизни республикагъа ма бусагъатда ма бу 80 джылгъа деп этилген ма бу чыкъгъан китап чыкъгъанды. Муну бек дженгил заманда презентациясы да боллукъду. Адамла да чакъырыллыкъдыла. Автор проекта Абрекова Любовь Османовна болгъанды. Книжное издательство да болушуп, ма бу китап чыкъгъан этгенди республикагъа саугъагъа. Ма бу саугъады, энди келе тургъан миллетге, ёсген сабийлеге ма бу саугъады. Миллетибиз бюгюн, Аллахха шукурла, сау-эсен джашайды. Атын айтдырады игилик бла. Мындан ары да айтдырсын. Бу китапны чыкъгъаны не ючюн чыкъгъанды? Биз ким миллетбиз? Къайданбыз, къайры барабыз, къайда джашайбыз, къайдан келгенбиз деп, аны юсюнден, орусча айтыргъа, история, бизни хапарыбыз, Къарачайны хапары. 80 джыл ол кёп заманды. Алай болса да, джаш тёлюм билмейди. Кёп затны биз да билмейбиз. А джаш тёлюм билмейди. Аны ючюн ма ол китап чыкъгъанды. Кёчгюнчюлюкню сынагъан адамланы джюреклери сынмайын къалай этсин? Ала джаханим джолгъа атланып, азап чекгенлерини юсюнден кёзлеринден джыламукъларын тыялмайын эсге тюшюре хапар айтдыла. Гаталаны Баблина бла Ижаланы Ибрахим сюргюнню юсюнден айтханча болмайын, кеслери сынагъандыла. Джылны да алгъа келгенбиз биз. Мени анамы къарнашлары, эгечинден туугъан тогъуз юй болуп, ол заманда ма бу шахарда, Мадина, тюкенде сатып алыргъа ётмек да джокъ эди. Ол гюрзюнле бар элле, бары бар элле. Эл ма аллай инджилип джашагъан заман эди. 56-чы джыл биз кёчюп келгенден сора. А 57-чи джыл миллет гюрзюнлени кёчюрюп, миллет къайтып келгенде, майда да, ол кёчюп келген миллетле элледе бачха сюрюп, сабан сюрюп, гардош салып, мюрзеуюн джыйып, къумуш башында совхозгъа хар нени салгъан элле. Ол ачлыкъ кетген эди. Бюгюн кюннге къууаннган да этебиз, джылагъан да этебиз. Сёз ючюн, ма, къалай айтайым, мындан кёчюп кетген сабийледен бу сагъатда къалгъан эсе бир 2-3 процент къалгъан. Аны тышында Къазахстанда къошулгъан тёлю да бошала турады. Мени тилерим миллетиме, джамагъатха: бири бирин кётюрсюн, бирин бири джерге кётюре эсе, анга дагъан бол. Бири-биринге билек бол. Биринг ашагъанны биринг да ашагъыз. Кесинги юйюнгде ашарыкъ болмай, хоншунгда болса да, ач къаллыкъ тюлсе. Ма бюгюн кюнню, джашауну, ма бу берекетни, уллу Аллахым, сен мени миллетиме къызгъанма. Мени миллетими тышында джер джюзюнде джашагъан миллетлени барын да уллу Аллах сакъласын. Кече джатсам, ма алай айтып тилейме. Кёзюм бла кёргенме, къалай кёчюргенлерин затын да билеме, Азияда айланнганымы затын да барын да билеме. Бек къууандым, джаш адамла келип, ма бу немеге къарагъанларына, митинг. Митинг да аламат болду. Мен да ма мынга талпып, былайда турама, келип, былайда гокка хансла салып, рахат болуп кетдим, ма къууанып. Миллетге Аллах саулукъ, эсенлик берсин, къууанч берсин, ма ол къыйынлыкъ келмесин, зарауатлыкъдан ары кенг сакъласын, ма бу къазауат, къыйынлыкъла зат да тохтап, миллет рахат джашап, бири-бири бла, ма бу республика бири-бири бла шох джашап, иги турурча Аллах ол насыпны берсин. Джуккаланы Азиягъа 9 джыл болгъанды. Ол митингге излеп, талпып келгенди. Къарачайны бек сюйгенин юсюнде миллет чепкенинден ангылагъан эдик. Сюргюнню юсюнден назму айтыргъа боллукъмуду дегенинде уа, ол затха ишегибиз да къалмады. Азия. Азиягъа алып кетдиле, саулай дуниягъа джау ат бердиле. Болгъан рысхыны джыркъан этдиле, ашхы муратланы теплеп кетдиле. Сабийлерин къаты къучакълап бермедиле таулу анала. Ёлгенлерин тууар вагондан атып баргъанла ит мурдарла. Малкъарым, Къарачайым, миллетим, сюйген джерим, миллетим дейдиле халкъ, миллетим, болма мыдах. Малкъарым, Къарачайым, миллетим, сюйген джерим, миллетге тилейме Аллах, миллетни этме мыдах. 14 джылны тынчлыкъ кёрмейин, миллет джашайд джукъу билмейин, джуртубузгъа, туугъан джерлеге джюрек тартад, эсим бёлюнед. Ишни, джарашыулукъну сюйген миллетибиз къыйыны бла мангылай терин атып кесин сакълагъанды. Тыш джерледе къыйынлыкъны тюбюнде тургъанлай, джигерлиги бла атын махтау бла айтдыргъанды. Быллай джарсыу энди бир адамгъа да, бир миллетге да келмесин, дедиле митингге Малкъардан келген къонакъла. Аллах быллай кюн бермесин. Бу кюнюбюзню унутурча Аллах этмесин. Анда къалгъанларыбыз дженнетли болсунла. Бизге да аланы алларына джарыкъ бетли барырча Аллах насип этсин. Бушуу кюнде келгенме, битеу къарачай-малкъар миллетни бушуу кюню да неме да. Аллах мындан ары бизге аны сынатмасын, ол анда къалгъан адамларыбызны Аллах гюнахларын кечсин, дженнетли этсин. Бу къуру бу джанны бушуу кюню болмайды, бизни да тюз алай бушуу кюнюбюздю. Аллах бу кюнюбюзню да унутдурмасын. Мындан ары быллай кюнюбюз болмасын. Бу ёсюп келген джаш тёлюбюз да, я Аллах, ол анда къалып, атлары айтылып, аллай адамларыбызны, эркек уруу болсун, тиширыу болсун, аладан пример алып, аланы унутмагъанлай этгенлерин, адет, намыс, къылыкъгъа да ёсюп келген тёлюбюз ол затланы да унутмагъанлай, аланы ызлары бла барырча Аллах этсин. Траур митинг бошалгъандан сора джыйылгъан миллет эсгертмеге гюлле салдыла. Талай заманны чачылып къалалмайын турдула. Тарих бетлеге къарасакъ, ма бюгюн кюн бек магъаналы кюндю. 2 ноябрда къарачай миллетни сюрюп, юйлеринден чыгъарып, вагонлагъа олтуртуп, Орта Азия бла Къазахстаннга ашыргъандыла. Анда да 14 джылны узагъына джигитликни, джигерликни кёргюзтюп, къайтып келип, кеслерини ата джуртларында энтда мындан ары да джашай, джашнай, республиканы миллетлерини арасында ал сафда атлайдыла. Аллах энди къарачай миллетге, республикада джашагъан, къралыбызда джашагъан миллетлеге да ма аллай къыйынлыкъны, къазауатны кёргюзтмесин. Ариу, халал, джигер, джигит миллетим минг-минг джылланы чууакъ кёкню тюбюнде мамырлыкъгъа бёленип джашасын. Къарачай миллетни къара кюнюн республикада кенг белгиледиле. Кърал Думаны депутаты Ёзденланы Джашарбекни джашы Солтан Джанкёзланы Медина бла тюбеп, миллетни кёрген къыйынлыгъыны юсюнден айтды. Сюйген миллетине тынчлыкъ, рахатлыкъ теджеди. Солтан, сенича адамлагъа айта болурла, джаш болса да башсы деп, джаш адам болсанг да, кёп джумушну баджараса. Ма бу кюнледе къарачай миллетимни къара кюнюдю, 80 джыл мындан алгъа сюргюннге тюшгенди, бюгюнлюкде къайтып келип, кесини ата джуртунда ал сафда атлайды, Аллахха шукур. Да, кёчгюнчюлюкню юсюнден не айтыргъа боллукъду? Бек уллу къыйынлыкъла кёргенди миллетибиз. Къайдам, мен кесим, аталарым, анняларым айтып тура элле, кими 2-3 джыл болуп тюшгенди депортациягъа, кими уже 10-15 джыл болуп, уже болгъанын ангылап, кёрюп, аллай немеледе тюшгенле да, бек кёп зат айта элле, джюреклери ауруп, бизге аны барын айтып, билигиз, ма алай болгъанбыз. Бек ашаргъа гырджын тапмай эдик, ичерге суу тапмай эдик. Элде къарт аналарыбыз, къарт аталарыбыз бла тургъан сагъатда, былай, къайдам, гырджынны тюшюрюп ийсенг, былай эс бёлмегенча этсенг, баш этсенг, ну, сабийле эдик, неме эдик, кёрселе, аны сразу тутуп, ёрге кётюрюп, бизни аллай заманларыбыз бар эди дегенле, ма быллай гырджын биз эшекле ишлегенча алай ишлегенбиз деп, алай уппа этип, кёргюзтюрча да, бизге ангылатырча къалай къыйынлыкъ ётгенле. Ол себепли мени да былай эсиме ол сабий замандан къалып кетгенди. Былай неме этип къалса, бир зат тюшюрюп къойгъаным болса, гырджынны сразу алып, былай неме этип, сразу ашап, эсиме тюшюрюп да къыйынлыкъланы, аттяларым, анняларым, миллетим кёрген къыйынлыкъланы керти былай эсгерип, кес-кесими неме этип, сразу былай неме этерге кюрешеме. Аллах айтса, мындан ары да будущий поколенияларыбызгъа да билдирип, ангылатып барыргъа керекбиз. Миллетибизге Аллах онг берсин, насып берсин. Адамларыбыз саулукъла болсунла, акъыллыла болсунла, адетлерибизге, намысыбызгъа сакъ болсунла, бир-бирлеринден сакъласынла, къайдам, бир-бирин тутуп, бир-бирине болушуп, адам адам бла джашайды да, алай эте барсала, Аллах айтса, хар небиз да иги боллукъду, башха миллетлени ичинде башыбызны да ёре кётюрюп, ала бла да иги болуп, барыбыз да ма алай Уллу Кавказда, Уллу Россияда бир-бирибизни ангылап, бир-бирибиз бла, бу бютеу миллет бла да ма бу къралны ичинде тынчлыкълы, рахатлы джашарча Аллах барыбызгъа да ол зат насыпны буюрсун. 4 ноябрь бютеу Россияны миллетлерини бириккен кюнлерине саналады. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид урунууда кёп джылланы атларын махтау бла айтдырып ишлеген джашла бла къызлагъа кърал саугъала берди. Андан Халкечланы Зумратны сюжетине къарагъыз. Дуния башында бирикмеклик, шохлукъ болмаса, джашау аллына бармайды. Бу затха бурундан бери да миллетле уллу багъа берип, тынчлыкъда, рахатлыкъда джашап келедиле. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республикада да миллетлени бириккен кюнлерин белгиледиле. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ къаласында уа уллу джыйылыу болуп, республиканы башчысы Темрезлени Парисбийни джашы Рашид джигер уруннганлагъа, миллетлени арасында шохлукъну бегитиуде кеслерини юлюшлерин къошхан къызла бла джашлагъа сыйлы атла бла кърал саугъала берди. Этот праздник несёт важную патриотическую, историческую миссию и является очередным напоминанием для нас, что наша сила, сила нашей великой страны в единстве и целостности её народа, в общем стремлении сделать её ещё более могущественной и процветающей. И мы, как и наши предки четыре века назад, должны показать свою сплочённость и во всём поддержать наше государство и нашего национального лидера. Дорогие земляки, сердечно благодарю каждого из вас за труд. Вы достойны и наград, и всеобщего уважения. Мира, согласия и благополучия нашей родной Карачаево-Черкесии и всей нашей великой Родины России. С праздником, с Днём народного единства! Талай джыл мындан алгъа кенг белгили эди «20-й партсъезд» атлы ансамбльни аты. Аны солисти Ёзденлени Кемалгъа Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти деген сыйлы атны бердиле. Бюгюн былайда болгъан затны мени джюрегими ёхтемлендиреди. Мындан ары да игиликле этерге, ызыбыздан ёсюп келгенлеге биз бюгюн билген затланы берип, аланы юретирге, миллетибизге болушургъа. Бюгюн бирлешген кюнде Аллах барыбызгъа тынчлыкъ, эсенлик берсин. Къууандым, келип ма былайда на республиканском уровне барыбызны да алгъышлап, барыбызны да кёлтюргенлерине Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Джыйылыуда республиканы ичинде талай тюрлю санагъатлада кёп джылланы ишлеп, миллетибизни культурасын, джарыкълыгъын, экономикасын мийик дараджагъа кёлтюрюуде кеслерини уллу юлюшлерин къошханлагъа махтау сый бердиле. Келген къонакълагъа артистле концерт кёргюздюле. Халкечлени Зумрат, Артур Мхце, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Къобан районну аралыгъы Кавказский посёлокну Джарыкълыкъ юйюню аллында къарачай халкъны кёчгюнчюлюгюне аталгъан эсгертмени къатында митинг этип, гокка хансла салдыла. Андан бу сюжетибизде къарагъыз. Бюгюн 2 ноябрь миллетибизни бушуу кюнюдю. Ёлгенлени эсибизге тюшюре, алагъа салыннган эсгертмелеге келип, митингле эте, гокка хансла салабыз. Кавказский посёлокну Джарыкълыкъ юйюню аллында салыннган эсгертмеге келип, митинг этдиле. Джыйылгъан адамланы аллында Къобан районуну администрациясыны тамадасы Семенлени Ахмат, миллетибиз уллу къыйынлыкъланы юсю бла атлап келип, джангыдан джашау къурагъанын айтды. Джыйылгъанланы талайы да кёчгюнчюлюкню эслерине тюшюре, кёзлеринден джыламукълары бла хапар айтдыла. Джыйылыуну ахырында келген джамагъат эсгертмеге кёп гокка хансла салып, ёлгенлеге сый бердиле. Къыйын кюндю, конечно, бек аман къыйынды. Мен кесим сынагъанма, билеме. Гитчечик эм мен, совсем гитчечик эм. Анам мени къолумдан тутуп алып барады. Къайры баргъанын билмейме. Юйде киши болмаз эди. Сора тюбюне тюшсек, бир талай бир адам джыйылып турады. Къыйын заманла болгъан, къыйын, бир да къыйын болгъан. Былай деп айтырча, кёзлерингден джыламукъ къуюлмай болмай тура эди. Ну, сынагъанбыз, кёргенбиз, не этейик энди, этер мадар джокъду. Сау болсунла, бусагъатда уже къралгъа, неге да джарайла, миллетге да джараргъа кюрешелле. Кавказский посёлокну администрациясыны тамадасы Байрамукъланы Мусаны элчи джамагъатны кючю бла быллай ариу эсгертмени салыргъа кёп адам болушханын, ол миллетибизге, ёсюп келген жаш тёлюге да бек керекли болгъанын чертди. Бу ташны салгъанлы бир жыл ётгенди. Аны салыргъа эртдеден муратыбыз бар эди. Муратыбызгъа толу болдукъ, шукур бир Аллахха. Ол ташны салыргъа болушхан жашла, къарачай жашла, Урусов Рашид, Байчоров Назир, дагъыда кёп жашла бирлешип, болушуп, алай салгъан эдик. Бу таш кереклиди, эсгертме керек затды. Ол жаш тёлюге ол юлгюдю. Былай болгъан эди деп хапарлы боллукъла, эслерине аллыкъла деп муратыбыз алайды. Кёчгюнчюлюкню жолу бек къыйын болгъанды. Халкъыбызны белгили жазыучусу Байрамукъланы Халимат кеси кёзю бла кёрюп, сынагъан затыны юсюнден кёчген жолубузну узакълыгъы жолда ёлюп, тышына атылып баргъанланы саны бла ёлчеленеди деп жазады. Андан къайтмай къалгъан, анда ёлюп сабийлени саны уа андан да кёпдю. Чотчаланы Ахмат, Сидахметова Фериде, «Жангылыкъла». Черкесск шахарда окъуу министерствону башчылыгъы бла республикабызны ичинде жашагъан миллетлени ана тиллерин сакълауда устазланы арасында тёгерек стол къурап, кенгеш этдиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Республиканы ичинде жашагъан миллетлени ана тиллерин сакълауну юсю бла кёп тюрлю ишлени бардырадыла. Озгъан кюнледе аллай ишлени бири республиканы окъуу министерствосуну башчылыгъы бла этилген тёгерек стол болду. Бери республикада Халкъ Жыйылыуну депутатларындан башлап, жууаплы къуллукълада ишлегенле, жамагъат-политика къуллукъчула, жазыучула, журналистле да келип, хар бир миллетни келечилери кеслерини жарсыуларын айтдыла. Эм алгъа республиканы окъуу министри Инна Кравченко жыйылгъанланы аллында миллет тиллени окъутууну юсюнден доклад этди. Сёз ючюн, республикада школлада къарачай тилден 26 297 сабий окъуйду ана тилин. Орусдан алып айтсакъ, кесини ана тилине саналып, 17 581 сабий окъуйду. Ол 30% болады. Черкес тилден 6670 сабий. Ол да 11% бла жарым. Абазадан 4135 сабий. Ол да 7%. Ногъайдан да 1694 сабий, ол да 6% болуп окъуйдула. Аланы хар бирине да керекли китапла берилгендиле, дейди Инна Кравченко. Жыл сайын устазланы конкурслары болуп, алада хорлагъанлагъа гран-при да бериледи. Былтыр Ёзденлени Жамина алгъан. Быйыл да Лайпанланы Фатима алгъанды алчы орунну. Фатима Бияслановна Къарачай шахарны биринчи номерли орта школуну устазы, кеси «Жангы аламат» деп проект къурап, сабийлени аны бла окъутады. Ол кесини дерсинде сабийлени да ана тилге эслерин билирча, ана тилде сёлеширча, аллай лагъымла да этгенини юсюнден айтады. Дерслеримде сабийлени мен эслерин бек бурургъа излесем, ол заманда мен компьютерге айланама. Компьютерле, бу телефонла бусагъатда сабийлени къолларындан тюшмейдиле. Тыйгъыч болмазча бизни дерслерибизде, биз аланы кесибизге ишлетген этебиз, ол компьютерлени, затланы. Анам алтын, сабийле сюйген затчыкъланы келтирип, къалай болса да оюнла, къарачай мультфильмле, къарачай тилде жырла, орус жырланы къарачайгъа да кёчюребиз сабийле бла. Бек аламат сюедиле, жырларгъа да сюедиле, кеслери да кёчюредиле. Бу жырны бир кёчюрейик деп алып да келедиле жырланы. Андан сора театрда ишлегенимде уа, айтмайым да къояйым, театрда, сценкалада бир да кёп актёрум барды. Ала сахнаны сюйген аллай сабийледиле. Ол кеслери да режиссёрла болургъа да бек сюедиле. Ол сценкаланы кеслери салып, кеслери ма былайны салырмы эк бу жол деп келтирип, кёп кёргюзюучендиле. Бу эришиуледе игиди да бизге кёп зат алабыз кесибизге. Къалгъан регионладан келген адамла бизге кеслерини эм иги адамларын иедиле, эм иги конкурсантларын иедиле. Биринчи орунну алгъанланы иедиле. Сора ала да бизге бек сейир затланы келтиредиле, тамаша затланы. Аланы ишлерине къарап, бу да бизге жарарыкъ кёрейим деп, бек кёп затны алыргъа боллукъду. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидни буйругъу бла ана тилни устазларыны регионла арасында 13-чю «Мы разные, но равные» деген конкурсда хорлагъан Лайпанланы Фатимагъа Къарачай шахарда биринчи номерли орта школну директору Караханова Алла Николаевнагъа да, Къарачай-Черкесияны окъуу министерствосуна бюсюреу къагъытларын бердиле. Мындан ары да быллай конкурсланы бардырыргъа, аланы жаш тёлю устазланы арасында да уллу магъанасы болгъанын айтдыла. Тёгерек столгъа келип, кенгешге къошулгъанла барысы да аны чертдиле. Чотчаланы Ахмат, Лепшокъланы Алихан, «Жангылыкъла». Хурметли жамагъат, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Озгъан кюнледе жаугъан жауумла хауаны жылыуун тюшюре барадыла. Бюгюн Гидрометцентрни билдириую бла республикада орта тергеу бла 12-14 градус жылылыкъ сакъланады. Кече да 6-7 градус болады. Тау районлада кюн булутлу болса да, хауаны жылыуу 10-15 градусха дери жылынады. Кечелери уа 1-2 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе хауа болум аман тюлдю. Кюндюз 16-18 градусха дери чыгъып, кече уа 9-10 градусха дери тюшеди. Къачхы кюнле женгил тюрленнгенлери себепли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.